Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги бэһис кылааска үөрэппити хатылыахпыт. Саха тылыгар дорҕооннор аһаҕас уонна бүтэй диэҥҥэ арахсаллар. Аһаҕас дорҕоон кылгас уонна уһун буолар. Холобура, А, И, О, Ө, У, Ү. Аһаҕас дорҕооннор Салгын хайдах тахсарынан уонна айах иһигэр баар саҥа органнара хайдах кыттыыны ылалларынан илин, кэлин, айах, уос, киэҥ, кыараҕас диэҥҥэ арахсаллар. Саҥарарбытыгар тылбыт иннигэр кэлэр буоллаҕына илин аһаҕас дорҕоон дэнэр. Онно киирэллэр ээ, ии, ө, ү. Тылбыт саҥарарбытыгар Кэлин диэки барар буоллаҕына, кэлин аһаҕас дорҕооннор дэнэллэр А, Ы, У, О. Саҥарарбытар айахпытын киэҥник аттахпытына айах аһаҕас дорҕоонноро үөскүүллэр А, Ы, Э, И. Ордук уос кыттыыны ылар буоллаҕына, О, У, Ү, Ө диэн уос аһаҕас дорҕоонноро үөскүүллэр. Киэҥ аһаҕас дорҕооннор А, О, Э, Ө, кыараҕас, Ы, У, Ү, И. Маны таһынан саха тылыгар бүтэй дорҕооннор эмиэ араас кэккэҕэ арахсаллар. Холобур, ньиргиэрдээх бүтэй дорҕооннор Б, Г, Д, Дж, Ый, Ын, Ым, Нь, Ыр, Һ, Ҕ, Ыл. Ньиргиэрэ суох бүтэй дорҕооннор К, С, П, Т, Ч, Х. Диэрийэр Ыл, Ым, Ын, Ҥ, Нь, Ыр, Мурун, Ым, Ын, Ҥ, Нь. Саха тылыгар уопсайа алта пааралаһар, ол эбэтэр ханыылаһар бүтэй дорҕооннор бааллар: Кг, Пб, Сх, Тд, Кҕ, Ч, Дж. Быыһылыыр С, Ый, Ыр, Ыл, Ым, Ын, Ҥ, Нь. Төлөркөй Кг, Пб, Сх, Тд, Кҕ, Ч, Дж, Һ. Уос бүтэй дорҕоонноро П, Б, М тыл иннинэ Ч, Т, Д, Дж, С, Н, тыл кэннэ Ый, Ыр, Ыл, Нь, тыл ортото К, Г, Н, тыл төрдө Х, Ҕ уонна бэлэс бүтэй дорҕоон Һ буолар. Итини таһынан бэһис кылааска биһи синоним, антоним, омоним диэннэри барбыппыт. Бүгүн биһиги синиэним уонна омоним диэни хатылыахпыт. Синоним биир эбэтэр майгыннаһар суолталаах тыллар. Холобур, эппиэттээ диэн тылы биһи атыннык өссө хоруйдаа, хардар диэр диэн этиэхпитин сөп. Бастаа, куот, чорбой, инникилээ. Мэник оҕону атыннык мэник-тэник, улдьаа диэхпитин сөп. Эһэ, тыатааҕы кырдьаҕас, киис, саарба. Доҕорбутун атыннык атаспыт, табаарыспыт диэхпитин сөп. Күүт диэни көһүт, кэтэс, кэтээ, дьүдьэх ынаҕы көтөх, ырыган, иинэҕэ диэн этиэхпитин сөп. Саха тылыгар омоним арааһа олус элбэх. Омоним диэн тугуй? Тус-туһунан өйдөбүллээх эрээри биирдик этиллэр тыллар. Холобур, аһыы. Аһыы диэн минньигэһэ суох амтаны этэбит. Маны таһынан кутурҕан, хомолто, уһуктаах тиис, аһылыгы сиэһин. Баҕа. Баҕа диэн харамай уонна киһи тугу баҕара саныыра. Ис киһи этин сааһа уонна ууну ис, көтөх, ырыган уонна тугу эмэ илиигэр ыл, көс, нууччалыыта миля. Сиртэн сиргэ көһө сылдьар дьон уонна бас-көс киһини этэллэр. Сытый, ас сытыйар, таҥас инчэйэн сытыйар уонна биир сиргэ өр буолуу. Таай, ийэҕин кытта бииргэ төрөөбүт убайа уонна тугу эрэ таай, холобура таабырыны таай. Тимир, кытаанах эттик уонна ууга тимир. Утах иһэр уубут уонна сап. Уу иһэр уу уонна утуйар уу.